مرحبا بكم في قناتنا على اليوتيوب. اليوم سنتناول موضوع les charges على برنامج الروبوت. لو أنت مهتم تابعنا لنهاية الفيديو. مرحبا بكم في قناة الهندسة المدنية في الجزائر. إذا سنواصل ما بدأناه في الحلقات السابقة، ولمن لم تصله حلقاتنا يمكنكم الرجوع إليها عن طريق الرابط أسفل الفيديو. لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك الحلقات القادمة. اليوم جينا نهضروا على les charges. Les charges اللي نهضروا عليهم اليوم في الفيديو تاعنا هما les charges permanentes و les charges d'exploitation. هادو les charges نجبدوهم من DTR. الحاجة الأولى نروحو نكريو les charges تاعنا، نروحو chargement، cas de charge، charge permanente نسموها J majuscule، ajouter. Charge d'exploitation نسموها Q، ajouter et fermer. Après ما جبدنا les charges تاعنا من DTR، الحاجة الأولى نبداو بها الفيديو تاعنا c'est que نديرو la charge تاع les planchers، les planchers d'un étage courant. سما نهضرو على plancher هذا وال plancher هذا، هادو نسيو نبينوهم وحدهم هكذا. هاكذا عندنا les deux planchers des étages courants. نروحو نديرو la charge J، toujours نبداو بها هادي باش ما تتلفلناش. نروحو chargement، définir des charges. Les planchers c'est des charges surfaciques. نروحو surface ونديرو هادي. عندنا les charges تاعنا جايين هابطين لتحت، يسمى في l'axe Z mais négatif، يسمى toujours نديرو moins ونكتبو la valeur تاعنا. C'est عندنا c'est 5,21. Ajouter، نفيريفيو بلي هنا رانا في J، نديرو appliquer. إذا حبينا نبينو la valeur تاع la charge تاعنا نديرو هادي، هاذي خرجت لنا c'est 5,21. نعاودو نديرو fermer ونبينو les charges تاعنا هامليك. نروحو نبدلو نديرو charge Q، نعاودو نولو chargement، définir des charges، نروحو surface، toujours نديرو moins، نفيريفيو بلي رانا في ال Q، toujours moins 1,5 c'est kilonewton par mètre carré ولا هي kilopascal. Ajouter، appliquer، fermer. نروحو نشوفو la charge تاعنا، هاي في les deux planchers c'est 1,5 بال négatif، في J c'est moins 5,2. OK، دوكا نديرو terminer. دوكا نعاودو نورو plancher troisième، نبينو وحدو كيما العادة. هكذا ونروحو نديرو charge، هنا نديرو J، chargement، définir des charges، surface، هكذا نديرو moins terrasse inaccessible، c'est la valeur تاع J تاعها c'est 6,81. Ajouter et appliquer. هاي la valeur تاع la charge تاعنا. Fermer، نعاودو نولو chargement، définir charge، surface، هكذا moins 1 c'est kilonewton par mètre carré. واش معناتها؟ C'est 1 mètre carré يرفد لنا 100 kilogrammes. Ajouter، نبدلو هنا نديرو Q، appliquer. يفيرمي. نروحو نشوفو les charges تاعنا، Q هاي ليك و J هاي ليك. Terminé. نروحو نشوفوهم في 3D، هم ليك les charges تاعنا. OK، ونخبو les charges تاعنا. دوكا نروحو les charges تاع les balcons و les dalles pleines. حنا les dalles pleines عندنا غير في les balcons. نسيليكسيونيو قاع les balcons اللي كاين parce que عندهم c'est les mêmes charges. نجو لهنا، نديرو panneau balcon، ajouter et fermer. نشوفوهم وحدهم. هكذا هكذا نملك غير les balcons. نروحو نديرو chargement، définir les charges، نديرو J قبل ما نبداو. وكيف كيف عندنا des charges surfaciques، surface هكذا moins 5,35. يسمى هادي la charge معناتها البالكو تاعنا يقدر يرفد la charge permanente تاعو c'est 535 kilogrammes. Ajouter، appliquer، c'est bon. نروحو نديرو ال Q هكذا moins 3,50، ajouter، vérifier بلي رانا في ال Q، appliquer et fermer. نروحو نفيريفيو les charges تاعنا، Q c'est 3,50 و J c'est 5,4. نديرو terminer ونروحو نشوفو les charges تاعنا في 3D. Q هاي لي و J هاي لي. نخبو les charges تاعنا، نديرو سيليكسيونيو les balcons. دوكا نروحو نسيليكسيونيو les escaliers. نروحو نسيليكسيونيو les escaliers هكذا، نديرو panneau escalier، ajouter، fermer، نبينوهم وحدهم، نزوميو شوية. هامليك les escaliers تاعنا. Après ما سيليكسيونينا les escaliers تاعنا، نروحو لل palier، نسيليكسيوني les deux paliers اللي عندنا في ال cas تاعنا، نديرو la charge، chargement، définir charge surface، نديرو moins 5,15، ajouter، appliquer. هاي ليك la charge J تاعنا. نروح نديرو charge Q moins 2,5، ajouter، appliquer، fermer. هامليك les charges تاعنا، هاي ال Q 2,5، charge permanente J 5,2. دوكا نخبو les charges تاعنا ونروحو نسيليكسيونيو ال volet هذا وهذا وهذا وهذا، نديرو J هنايا، chargement، définir charge surface هكذا c'est moins 7,07. هذه la charge J permanente، ajouter et appliquer. Hop، نديرو charge Q c'est moins 2,5، ajouter et appliquer، fermer. نديرو نشوفو les charges تاعنا، charge Q هاي les volets تاعنا. و les paliers c'est كامل 2,5. نشوفو c'est 2,5 وهنا 7,1. Terminé. سنتكلم في الحلقة القادمة عن les charges sismiques، انتظرونا. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسنا دعمنا بلايك والاشتراك معنا ليصلك كل جديد. انتظرونا في الحلقات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.